Azul fell-awen, abrid agina, j'ai essayé de répéter un peu la chanson n Mǧahed Hamid deg Siqara Yuli Ḥeznen Dima. Elle est vraiment pas facile, hein, donc j'ai essayé de vous faire plaisir. Donc, après le reste, c'est à vous de voir. Du coup, donc, باش كان نزمير زيد نتبع الجيتار نوني اللي قد تخدم l'accordage standard شويه قد تخدم مع capo في la sixième case. Donc je vous conseille ما ترقدين ما guitare نون accordage standard ما ترقدين ذاكي سما تسمى capot ذاكي مقلاعين شويه خيوط نون نورا guitare نون شويه سكان وتسفغنا راه bien رقدين. Donc je vous conseille خدمت سيرس capot ذاكي sur la cinquième case ذاكينا si ما ترقدين en décalant, bien sûr, الخيط عكسير donc واكين ديو غير الخيط ذاكي بودا, ainsi de suite. لكن normalement pareil دفع الصوت la guitare يتمشى شويه على la chanson نجاح حامد. Donc voilà, donc j'ai assez papoté, donc on a dit aux choses sérieuses. Donc ainsi نتبع toujours, hein. C'est parti. Voilà, donc صارت شوية un peu, voilà, donc là, c'est داود شوية باش ندارو بها. Elle est vraiment pas facile, donc j'ai un peu galéré باش خدمة داك الشغل هاكي. Comment c'est Voilà, يا ربي ياك certains passages تغثن parce que c'est pas évident ما تخدم هكا تساوي لان des trucs تروحوني. Donc سياز داوض quand même tout petit peu باش تواليم comment ça se passe. Après, c'est à vous de travailler شغل كينا. Donc, wagina, je vous cache pas, c'est vraiment pas évident, il y a plusieurs fois, répéter. Donc voilà, donc donc s'il y a des gens qui le maîtrisent, s'ils peuvent nous montrer une vidéo, ça sera avec plaisir. Donc ثلاث سيارة d'avancer la vidéo هاكينا عندك نتي تقلب رزاثاكي شوية الوالد انا كيس يخدم ذاكي. Voilà. Donc, كاس دعوة غير. Voilà, ولادي, c'est vrai qu'elle n'est pas vraiment évidente, donc ça, il faut vraiment la répéter, la répéter, la répéter plusieurs fois. Donc voilà, c'est tout ce que j'ai à vous dire à faire. Maintenant, c'est à vous de jouer. Tout.